Январның 31-і заман яңа хаберлерінен таныш етмеге девам ете, мен Мавиле Мухтарова сізлеріне селямлайым. Ростов-на-Дону шайырындегі Шымаль Кавказ Арби махкемесі сөзде ялтылы терроризм давасыны февральның 14-іне қалдырды. Бүгінгі отырыш бір саат бөле сүрмеді. Вақты деңішкені үшін адвокатлардан бары келіп етіштірмеді. Алты мабиусы Мирусин Куку, Муслим Алиев, Вадим Серукин Вербекиров, Рифат Алимов, Ферсин Джипаров Хизбут Тахрир тешкілятында иштирак етмесінде қабатлана. Қырымлылар Русияге декабрь айында қанунсыз бір шекелде ауыштырылғанады. Бұндан әвелісе аман-аман 2 ел девамында Қырымдағы СИЗОда тұтылған еділер. Махкүм етілген қырымлыларының адвокатлары бүгін оларын ұзақтан қорчала жақыды. Имайчилер Қырымның Арби махкемесінде бұлынып, Ростов махкемесі или видео бағына чықмақ керек еді. Чтобы не нарушать право на защиту Энвер-ага, судья отложил заседание на 14 число, на 15:00. И следующее заседание будет 15 числа, 15 февраля в 10 часов и на 20 февраля. Братья передавали всем большой салам алейкум. Выглядели хорошо. Энвер Крош февральның 4-іне қадар СИЗОда қалажақ ішғалжелерінің незарет алтында олған Қырым юқары махкемесі Қырымлының шекей терезасына рет етіп, жезасына деңіштірмеді. Энвер Крош январдың 25-інде қаланды оның евінде тінту кечірілгені оңа 10 күн мемориапы жезасы берілді. Бүгінгі махкемеде Энвер Крош имайысыз қалды, адвокаты Эмиль Курбединов башқа махкемеде межғул еді. Ол махкеме отырышыны башқа күнге авыштырмаға режа етсе де, мұражаты қанатлендірілмеді. Бір кішілік наразылықларда іштірак еткен 2 кішінің пара жезасы ексілтілді. Рустем Аметов ве Айдыр Зекерияев 15 000 рублей еріне 10 000 төлемелі. Бүгін Кремль незаретіндегі Қырым юқары махкемесі бір кішілік наразылықлардың іштіракчілері берген шекей терезаларыны бақмаға башлады. Кешкенсіне октябрның 14-інде Қырымның фарқлы шерлерінде 100-ден зейде Қырым татары бір кішілік наразылыққа чықып, репрессиялар тоқтатылмасыны талап еткенеді. Русия қанунлары бұны ясақ етмей, ләкин ішғалчылар бір кішілік наразылықларыны бір қанунсыз митингке бірлештірді. Берілген пара жазаларының миғдары 1 миллион Русия рублесіне етті. Если 82 одинаковых административных правонарушения по, во всяком случае, материалам их дел, естественно, мы по факту имеем 82 одинаковых судебных заседания. Абсолютно одинаковых. Вследствие чего мы подаем 82 апелляционные жалобы и в конечном итоге получаем, опять же, 82 абсолютно одинаковых судебных заседания с теми же самыми решениями. Единственное, что, конечно, судья изменил с 15 тысяч на 10 тысяч размер штрафа, что великолепно. Практически все ходатайства судья отклонял, и это все дело не обосновано, да, на самом деле. Рубил, как говорится, еще не дав начать слово сказать. Да. Ишғалжилер Марлен Мустафаев ве қорантасына басқы япмаға девам ете, дортайдан бәрлі оларына Ақмежеттегі тақиқат комитетіне чағыралар. Бұқта адвокат Мамед Мамбетов АТР телеканалына білдірді, бұлтыр Марлен Мустафаевның евінде тінту кечірілгені. Ойсе он бір күнге незарет алтына алынғаны. Бұны іштемай ағыларда пайлашқан экстремист мәліматлары себеп олған екен. Мустафаевны аляда сорғыларға чекелер, бұны тақиқаттан велтешкіріп черчевесінде япалар. Адвокаты Еминке Марлен Мустафаев саяси мабюслерінің қоранталарына фаал суретте ярдым еткені үшін тақып етілмекте. В очередной раз приглашают одного из родственников, причем на ваше усмотрение, почему-то следователь говорит, что даже не называет, кто должен явиться, то есть на ваше усмотрение мне еще нужно попросить кого-то из ближайших родственников и знакомых.
Ну, я считаю, что это воздействие, в первую очередь психологическое воздействие на человека, который имеет какую-то гражданскую активную позицию. Согласно уголовно-процессуального законодательства, следователь в течение месяца должна была принять решение. Rusya Kırım Tatarlarını öldüre. Strategiya 30 teşebbüsünün iştirakçıları böyle bir şarnın Moskvanın sokaklarına çıktı. Her ayının 30'unda ular Kırım Tatar ve Ukrayna siyasi mabüslerini kol tutup aksiyalarına geçirir. Bu sefer aksiyanın mevzusu Rusya ve Ukrayna arasında esirlerinin almashtırıq meselesi oldu. Но тут проблема, по каким критериям менять пленников. Вот режиссеру Олегу Сенцову, не бравшему в руки оружие, в Крыму присудили по сфабрикованному делу за терроризм 20 лет. А Агееву, наемнику так называемой ЛНР, воевавшему с оружием, ему присудили по украинским законам 10 лет. Avropa Parlamenti Kırım ve Kırım Tatarlarga yardım yollarına kıdıracak bugün Yarımada işgalinin 4. yıllığına bağışlanğan konferensiya ötkürülmekte. Anda Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilov meclis reisinin muavinleri Ahtem Çegus ve İlmi Umerov davet etildi. Ular Avropa deputatları ve akkorçalayıcılarının beraber Kırım'daki insan hakları vaziyetini ve Kırım Tatarlarının Rusya repressiyalarına karşılık usullarını müzakere edecekler. Konferensiyanın sonunda Mustafa vesikalı filmi gösterilecektir. Будем говорить о том, что надо объявлять бойкот, о том, что Крым обязательно нам нужно возвращать, о том, что агрессора надо наказывать, и государство-агрессор должно отвечать за все свои незаконные действия. Ukrayna Tashishler Nazirligi Avropa parlamentine narazılıq bildirdi. Bunun sebebi keçken hafta ötkürülgen konferensiya oldu. Anda Rusiyaliler Kırım'ını öz toprağı olarak göstergenler, Avropa deputatlarından bazıları ise Kreml'ge karşı sanksiyalarının yumşatılması ya da tamamen lağu etilmesi hakkında aytmağa başladı. Kırım Tatar cemaatçıları da narazılıkka koşuldu. Olar video müracaatına yazganlar. Когда ваши страны оплачивают счета, выставленные России, эти деньги идут сюда. Когда ваши страны оплачивают счета, выставленные России, эти деньги идут на содержание силовых структур. А они репрессируют нас, крымских татар. Поэтому, когда вы голосуете за снятие санкций или смягчение санкций, вы прежде всего голосуете за репрессии против моего народа. Rusiyaga qarşı yangi sanksiyalar olacak. Buna 2-3 ay qaldı. Bu vaqtda Amerika Maliya naziri Steve Mnuchin bildirdi. Yangi sanksiyalar Kreml ma'ruzasında qayd etilgan Rusiya baylarına qarşı ko'rsatilajektir. Demokrat ve Cumhuriyetçiler sanksiyalar yanvarning 29'una qadar ko'rsatilmek kerak edi deganlar. Devlet departamenti hisobotning derch etilmesi sanksiyalar ko'rsatilmesining boshlang'ichi ola deb tasdiqladi. Gizli dinlevlerde ise yangi sanksiyalar Kreml'ge Ukrainada yapğanları için taşıgan mesuliyetini hatırlatmalı deb aytıldı. İran'da kadınlar hijabha karşı narazılıq bildirir. Böyle aksiyalar 40 yıl içinde ilk sefer ötkürülmekte. Memleketinin paytaxtı Teheran'da bir kaç kadın şalını alıp sallamağa başladı. Böyle bir kütlevi narazılıq 1979 senesinin inqilabından son birinci oldu. Ahmedjet'teki Tavri Akademiyasına başı kapalı kadınlarga kirmek yasak. Endiden soň oquşga kelgenler milli ya da dini çizgiler olgan kıyafetini kiyip olamay. İşgal etilgen Kırım'daki Ali Okuf yurtunun yangi qaydaları kanunga uyamı yoxmu izdeşlerimiz bilmege hareket etdi. Ayşe Hanım işgalden sebep Kiyev'ge koçtu. Kırım'da o Kırım Tatarça ders bereydi. Şimdi ise Kiyev'ge koçken Tavri Milli Üniversitetinde hocalık etti. Munda Ayşe Hanım özünü rahat hissetti. Tamır halkı Kırım Tatarlar olgan işgal etilgen Kırım'da Ali Okuf yurtunda başını örtmek yasağı haberini alıp şaştı.
Для меня это трагедия, например, потому что это на территории Крыма, а для крымских татар, то есть нет воли в их вероисповедании и соблюдении их религии. Анна Киевдегі Тавремили университетінің студентідір. Ислам дінini қабыл етіп, башыны ортмеге башлады. Киевде бұңа рад бақалар. Анна дейке бірісі оқыш үшін хиджабны чықармақ керек деген олсайды, о, ижбір вақыт вазгечмезіді. Это было бы притеснение, если рассматривать Крым, то я бы оттуда просто переехала. Ишғал етілген Қырымдағы Тавремили академиясында есе я дин, я оқыш кебі шарт қойылды. Январның башында Али оқу йортының реберлігі студентлерінің тышы көрінішіне дайыр талаплар емріні чықарды. Внешний вид обучающихся должен быть сезонным, без выраженных признаков социального, национального, религиозного или иного различия. Крымсыз жемат тешебісі Қырымдағы Али оқу йортының бұл қарары халқара ұқықны боза деп білдіре. Чүнкі Украина яда Русия қанунларында студентлерінің тышқы көрінішінен бағлы бірде-бір ясақ жоқ. Это принятый нормативный акт администрации вуза. То есть это даже не принятый какой-то там закон на уровне в целом Крыма. Да. Первый вопрос, насколько легитимно и может ли в компетенции вообще администрации вуза находится решение таких вопросов. Қырым мұсылманларының айрымы Али оқу йортының яңылығыдыр деп тұшыне Умма Украина мұсылманлары діни дәресінің муфтисі Саид Исмагилов. Спочатку пишеться колективне звернення до керівників навчальної установи, де пояснюється саме в чому порушаються їх права. Потім, якщо це не мало ніяких наслідків, звертатися вже в інші інстанції. Саид Исмагилов кеген қияфетінден себеп ұқышқа алынмаған мұсылман қадын қызларына махкемеге шикайет етіп, мескер эмирінің ләғу етілмесіні талап етмеге тевсие етем. Виктория Блязова, Ислам Пинка, Никита Проскурин, Заман, АТР. Керечтегі яңы қали қапатылды, зеречілер кіріп оламай, кешкен авта қаледегі кіріште чатлақ пейда олғаныда. Нетижеде оның бір қысмы аударылып тұшты. Қали хадимлері экспертиза олажағыны беклейлер тахмиллерге көре бұның себебі Кереч көпірісінің құручылығы олды. Еңі қаледен демір елді кешмекте. Обязательно должна быть закрыта при такой большой территории крепости. Безусловно, как бы это сказать, отловить всех туристов, которые через стены лезут. Вот просто я не знаю почему. Это достаточно тяжело. Поэтому сейчас все наши силы будут направлены на то, чтобы не пострадали люди. Сталин үшін қауға. Русия журналистлері Максим Шевченко ве Николай Сванидзе Комсомольская правда радиосының жанлы яйны вақтында талашмаға башлады. Субет дүния тарихында Иосиф Сталинның рөліне бағышланғаныда. Сванидзе Қызыл ордының бұтын реберлері жоқ етілді деген олса, Шевченко бір-екі командан са қалды деп исрар етті. Бұл лафлардан соң Субет көтекке чевірілді. Прошу прощения, давайте личное оскорбление. Был бы ближе, по морде бы ты у меня получил. Ну, пожалуйста, вот я тут, дай по морде мне. Встань и дай. Хочешь стекло такое? Давай. У нас трансляция в YouTube идет, уважаемые. Вы что творите? Так, господа, прекратите! Вы что делаете? Ну-ка прекратите это безобразие. Мужчины, разведите. Так, секунду, все. Шымдылық бұл соңғы хабарымыздар саат 15-те заманна украинче сейретмеңіз мүмкін. Атайрелі олыңыз.